Bonjour à toutes et tous, bienvenue pour la nouvelle lecture concernant la pleine lune du 22 décembre 2018 que j'ai intitulée Feu de joie, feu de moi, feu des mois. Voici venu le temps des réjouissances de fin d'année. Tout au long de cette année, semaine après semaine, nous avons été éprouvés et sommés de nous positionner dans notre rapport aux autres. Qu'ils soient affectifs, amoureux, ou simplement au niveau de l'échange quotidien entretenu par exemple avec les collègues au travail, des camarades d'une activité quelconque, des échanges, des personnes que nous croisons régulièrement, des liens que nous tissons avec nos enfants, nos aînés, et en premier lieu avec nous-mêmes. C'est avec la première éclipse du 31 janvier 2018 que tout a vraiment commencé. Donc, une petite remarque. Je mets en lien tous les textes, toutes les chroniques que j'ai écrites tout au long de l'année concernant les événements zodiacaux, pleine lune, nouvelle lune, premier quartier, dernier quartier, sur ma chaîne YouTube qui s'appelle donc Jenny Louise. Donc YouTube, vous me trouverez à Jenny Louise. Voilà. Donc c'était une petite remarque, je reprends. Je mets ici en lien YouTube de l'article intitulé « La pleine lune du 31 janvier 2018, dite lune bleue et éclipse totale lunaire », qui vous permettra de vous en souvenir sans effort de recherche. Ceci afin de vous faciliter la prise de connaissance des éléments zodiacaux annuels et mensuels librement. Donc, je reprends la phrase qui vous permettra de vous en souvenir sans effort de recherche du questionnement alors proposé lors de la pleine lune citée ci-dessus. Je vous mets également quelques autres liens en rapport avec ce questionnement nécessaire avant d'aborder 2019. Car en effet, 2019 va s'appuyer sur cette base que nous devons établir en nous et nous pousser à rétablir des connexions avec notre passé et à nouveau faire des choix, soit pour réorienter notre vie dans une autre direction, soit approfondir notre choix, soit abandonner radicalement ces choix, en tout cas guérir notre âme. Donc, font partie de ces vidéos le dernier quartier du 7 février 2018, intitulé « Parlons d'amour », la nouvelle lune du 15 février 2018 et éclipse solaire partielle intitulée « Le rêve de Vénus », la nouvelle lune du 15 mai 2015 intitulée « Mode de vie, finance », la pleine lune du 28 juin 2018 intitulée « S'alléger des erreurs du passé », la nouvelle lune du 13 juillet 2018 et éclipse solaire partielle, la pleine lune du 27 juillet 2018 et éclipse totale de lune intitulée « Se libérer de nos chaînes ». Toutes ces vidéos sont disponibles librement sur ma chaîne Jenny Louise. Voilà, je vous laisse aller voir, écouter.
levez le pouce et puis vous abonner. Donc je reprends le texte concernant cette pleine lune. Après cette longue introduction, entrons maintenant dans le thème de la pleine lune du 22 décembre 2018. Commençons avec la queue du dragon opposée à Pluton. C'est l'opportunité de brûler d'anciennes énergies, sentiments et même ressentiments, des peurs, des angoisses. Peut-être aussi on quitte une addiction très ancienne. Entre parenthèses, ce peut être la prise de substances à effets multiples, l'alcool, mais aussi de mauvaises habitudes, pensées, etc. Fermez la parenthèse, pour enfin revenir à quelque chose de plus sain pour nous. Pluton est en conjonction à la queue du dragon, sextile à Mars, en Poisson, et trigone à la tête du dragon en Cancer. On y met beaucoup d'ardeur et de détermination pour retrouver une sorte de pureté. Ce serait comme sortir du tunnel tant attendu. Une fin et un début, entre parenthèses, tête du dragon en Cancer, pour une nouvelle vie émotionnellement plus douce, plus féconde. En Cancer, maison 12, l'objectif étant de trouver une nouvelle forme de créativité de soi. Une nouvelle façon peut-être plus pacifique d'aborder la vie ou de créer sa vie. Maison très subjective, en opposition au Soleil et Saturne, maison 6, entre parenthèses comme Pluton et la queue du dragon. On se trouve en présence d'une réflexion à mener. Chercher à comprendre le pourquoi d'une situation. Pourquoi avoir structuré notre vie de cette façon et pas autrement? Ce qui sous-entend que nous ayons suivi un conditionnement et code de conduite distillés en nous tout au long de notre parcours de vie. Que ces automatismes, au départ, étaient prégnants, conscients, mais qu'aujourd'hui, ils sont devenus totalement invisibles à notre conscience. Nous agissons par automatisme. Nous ne sommes pas présents dans nos actes. C'est comme ça. Voilà la réponse. En l'occurrence, la vie vient nous demander de nous rendre lucides et de nous réveiller sur le pourquoi, en majuscule, de nos agissements et de nos choix. Dorénavant, nous devrons faire preuve de plus de discernement, de persévérance, de réalisme, d'objectivité et de lucidité, ainsi que développer et approfondir notre confiance en nous pour devenir les vrais créateurs de notre vie. Et la vie pourvoit en ce sens, comme toujours, aux meilleurs outils dont nous pourrions avoir besoin. À nous de nous en saisir. Avec Vénus, Trigone, Neptune, le tout sextile Saturne en Capricorne, nous aurons la perception tangible que nous avons les moyens de réaliser, de concrétiser et de rassembler nos forces créatrices en allant puiser au plus profond de nous les énergies du Scorpion et Poisson. Ces éléments fondateurs et structurants pourront servir de piliers sur lesquels bâtir notre sécurité émotionnelle. Entre parenthèses, Saturne, Trigone, Pluton et Vénus. Attention toutefois à Vénus qui est carrée à la lune noire apogée en maison 8, qui pourrait avoir tendance à nous pousser à l'excès
et la transgression en cas d'obstacle ou d'épreuve dans les partenariats, associations, quels qu'ils soient. Il peut y avoir de l'exagération, de l'emprise, de la manipulation affective, tromperie, des problèmes liés à l'argent. Le risque, c'est d'être entraîné dans des pratiques sexuelles avilissantes aussi, brutales, etc., etc. Le tout avec son revers opposé en lion, là où se trouve l'autre lumière noire, la lune noire périgée. C'est l'axe maison 2, maison 8. Cet axe se concerne précisément, et pour aller vite sur ces explications qui seraient beaucoup trop longues présentement, d'une part, l'argent de nos possessions dans la façon de le gagner et la manière de les utiliser ou de l'utiliser, et d'autre part, la gestion et maîtrise des richesses et échanges créés par la rencontre de l'autre, entre parenthèses, l'individu partenaire et ou associé, c'est-à-dire dans notre vie intime de couple, entre parenthèses le 2, et la vie collective et socio-culturelle, entre parenthèses au-delà du 2. Le Soleil en Capricorne, entre parenthèses à 9 degrés de Saturne, est considéré en conjonction à Saturne. Il nous est particulièrement demandé d'être vigilants et attentifs à ce qui se passe et se dit autour de nous. Nous pourrions bien nous retrouver dans une situation similaire à un passé récent, plus ancien, voire une vie antérieure. Par rapport à la vie antérieure, quelques symptômes, entre guillemets, peuvent ressurgir sans raison apparente. Plongés dans l'oubli de notre subconscient, nous n'en tirons que les douleurs, les souffrances, les peurs, les angoisses et réactions instinctives sans pouvoir leur donner un éclairage. Mais nous sentons que quelque chose ne va pas. Essayons de faire sortir la vérité de tout cela en profitant du trigone Soleil-Uranus rétrograde. Essayons de mettre de la lumière objective en analysant et recherchant des solutions plus adéquates et surtout plus adaptées à notre temps, notre mode de vie, nos besoins, notre environnement, notre culture, notre situation sociale, matérielle et financière, notre situation familiale. Nous devons trouver ou retrouver notre capacité à scénariser, donc entre guillemets, nos idées, nos buts dans le concret. Nous devons réapprendre à nous réjouir, même seuls, et dans l'idéal à plusieurs, de nos réussites, si petites soient-elles, car elles sont porteuses de germes de joie que nous archivons en nous. La balance s'équilibre. C'est aussi cela la croissance de soi. Tout ce que je viens de décrire fait partie d'un processus libératoire vers lequel nous nous dirigeons, entre parenthèses, l'année 2019. Nous ne pourrons pas passer au travers puisque c'est la vie qui l'impose. En même temps que nous clarifions notre univers interrelationnel, nous sommes confrontés à nous-mêmes et nos choix passés. Nous devons, dès à présent, sonder notre être
notre cœur, notre raison et commencer à changer notre perception de nous-mêmes quant à nos valeurs, principes, pensées, nos émotions, nos comportements dans telle ou telle circonstance. Nous devons apprendre à prendre soin de nous, aussi bien physiquement qu'émotionnellement, et en essayant d'être le plus lucide et responsable possible. Les choix et les buts que nous posons en cette fin d'année 2018 sont clairement les graines de notre renaissance intérieure. Entre parenthèses, tête du dragon en Cancer, maison 1, lune en Cancer, maison 12. Donc une petite explication. La préparation au renouveau. Fermez la parenthèse. La recette est toujours la même. 2 points. Vouloir. Entre parenthèses, Vénus, trigone Mars, conjoint à Neptune. Aussi, il nous faut, malgré notre vie mouvementée, trouver la paix en nous et laisser opérer les énergies favorables à cette renaissance. C'est à ce simple prix que nos convictions auront peut-être une petite chance de prendre corps dans notre vie. Rester concentrés et en paix, malgré la tempête extérieure, sur nos objectifs. C'est le conseil qui nous est donné. Pour finir, c'est Uranus rétrograde en Bélier qui tire l'axe de la tête du dragon et queue du dragon. Le Bélier a pour maître Mars qui est en Poisson sextile à Pluton. On voit bien ici qu'il y a destruction en même temps qu'il y a reconstruction d'autre chose dans le processus libératoire. Il s'agit de prendre conscience de l'individu que nous sommes au sein du collectif. Prendre conscience que nos particularités forment la diversité collective qui en même temps a ses propres particularités. Le tout baigne dans ces énergies de changement que nous acceptons ou non pour diverses raisons. Le changement, c'est tous les jours, c'est la vie, c'est le présent. Je vous souhaite d'excellentes fêtes de fin d'année. Bon courage à toutes et tous. Prenez bien soin de vous. Que la lumière qui anime vos âmes soit toujours votre guide et votre soutien, et plus particulièrement pendant ces fêtes de fin d'année. Voilà, je vous remercie d'avoir écouté la lecture de ce texte. Je vous retrouve avant la fin d'année tout de même pour le dernier quartier du 29 décembre 2018 qui me semble aussi très important. Et voilà, au revoir, à bientôt.